Tak jdeme. Nejdeme. Neblokuj mě, Nejdeš, chudáky. Nikam ostaň. Najte fuj to, pěkná fuj, pičovina. Fuj. Pardon. Ahojte, máme tu po dlhšom čase Dead by Daylight. A dnes tu mám na pomoc, i keď vieme, jak to dopadá s jeho pomocou, ale je tu so mnou Škorp. Čau. Jeho channel. Kto ho nepozná, máte ho v popisku videa. Určite mu tam naklikajte odbery a na druhý deň ich zrušte. To je úplne bežné. A ja dám ready vlastne, ja môžem dať ready. Čaká sa len na mňa. Je tu Crazy Enot a Katy Perry, ale Pary vlastne. A máme tu, ako sme očakávali, mapu Memorial Institute. Larryho Memorial Institute. Čo je Memorial? Psychiatrický? Nie. To je nemocnice, akoby. Nebo ne, nemocnice, jakoby zařízení, nebo... Ano, takže to. Presne tam sme. Ježiš, tu je Škorp, ja idem do prdele, preč. Ja jdu opravdu ten vozejk, to tady je. Ten ja s tebou nechodím. Sedni na vozejk, ja ťa povezu. Vrana. Hej, tady niekto chodí. Ja to nebudem. Teda, a ja chodím. Je to ta nová killerka, s týma... Spevačka? Jo. Ja, to mám veľmi rád. Kráva sprostá. Prečo vlastne nešprintujem? Vysvetlí mi niekto. Aha, bejska. To je bejska, basement. První hrou poprvý. Ale dobře se prozrazuje tím, jak zpívá, to je docela dobrý. A je. Asi budem vyset v bejse. Tak ne. Pak už jde po tebe? Nepočula ma. Nie, ja som bol v bejse. Ale je tu niekde blízko. A bacha. Ona si tuším berie nožíky, či čo z... Jo, z těch skříní, no. Jo, takže... Jdou sabotovat nějak ty skříně. Ne. Aby nešli otevřít. To je škoda. Někoho hitnula, koukám. Já opravujem v středě. Já ničím totem. Aha, už jsem doopravoval. Jde po tobě? Ne, dotěhol ju ku mně. Ježiš, to jsou takový zmetci, ty. Čus a hned. Kdo byl hitnutý? Jay-Z, OK. Vedla. To byl hezký pozdrav. Neboj se, jdem k tebe. Už jsem ti v patách. Nechoď ke mně, ty jo. Týpek tu v skrini zalezli. Ještě retardace ta holka, co tady se mnou opravuje. Já jsem jakože absolutně nič neopravil. Tak už to asi po čtvrtý zvorala, jo, to opravování. Tak je tý pary. Pohodě, já jsem ji zdrhol. Nevyzerá to být bohvějaký killer. Ten debil zase to ťahá ku mně. Už jde po ní, tyjo. Pojď doleva. Ou, to bolo tesné. A opravili ste? Ne. Prečo? Ne. Je tady. Jsi Není. Slyšel. Tak jdeme. Nejdeme. Neblokuj mě. Nejdeš, nikam ostaň. Fuj to, fuj, fuj. Pardon. Pohodě, u mě se nadává. Keď to vyleze, tak to vyleze. Vy jsi nedostal ten blok jako my, vždycky, tyjo. Někdo vás nahlasovat musí. A sám seba nenahlásím. No. Jay-Z, samozřejmě. Sám seba prostě nebudem nahlasovat, že jsem debil. Aha, gen. O, paniček oknem. Čo sú to za retardov s nami? Ja neviem. Ako ten killer Ta úplne na nič. Asi 4 krát zvorala. Aha. Sme nepozerali, koľko majú odohraté. Dadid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 
Je tady. Ale prdlaj. Ty máš halucinácie, Škorpe. Jsi slyšel. Jasné. To se stává aj mne, jsem v menu a počujem, jak zpěvá. Už je dole, aha, ona byla úplně někde jinde, ty jo, asi. Už teraz ju počujem. No, teďko ní slyším, ale dnes se někde úplně někde někoho jiného, že jo? No, to je na večer vzdialenost počuť. Máme prvý, jupi. Pojď tam, pojď za mnou, nebo ty jdeš někam jinam. Já chcem ho zvesiť. A bodíky. A zjistil jsem, nechali tisícovku, ne?
A kde, kam ho vlečie? Aha, tady. Ono, som zistil, že no. Nemám nahodený ani unbreakable. On sa z toho dostáva. Aha. A ani adrenalín, takže paráda. Ja som demon, ja som to pozoroval. Ona ho kempí. No jasné, že ho kempí. Kempí ho, jo. Jo, a videla ma. A môj insundat. Je u tebe, nebo honí, ide po mne, ide po mne, ale je pri ňom zatiaľ. Teda. Nie, ide, ideš mi naproti. To? Ona ho kempí, kempí ho. Face camp, jo? No, nebol, neviem, ja čo som videl. Load? No samozrejme. Ona kempí. Hrá vôbec niekto aj normálne túto hru? Ne. Evidentne nie. Tady je gen, ešte ten by som potrebovali dodelať. No jasné, že tam je. Poď ho dodelať. Ja tam nejdem, to sa neoplatí. Jantárku! Idem, klídeček, ukludníme sa. Ne, už je skoro udelanej. Je sobota večer. Čo kecáš? Aha, mne to nejde, ja som sa sekol, ja sa neviem hýbať. Jak to? Ja neviem, ja som zaseknutý. Jaž prdel, ne. Ne? A kde seš? Vedľa teba. Aha. Ty nevidel, ja som escape-nul. Aj ty, aj ja. Podľa mňa sa seknul ten. Super, dostali sme. Ja mám, kolik mám nahrané? 6300? Super. 4000, ty kakas. To je rebílek. A moje to mám chuť lívnuť. Seš Slovák, ahoj. Ja je, to je náhoda. Je. Ja, ty si debil. Ty si úplný. Takový fail sa musíš dát, to si dobyla. Ktorý ti? Jsi první člověk, který čte nejdřív text a pak se kouká na nechty. To je vtipné, já teraz nevím, co tam padlo. Memorial, tam to. Určitě. Čtyřikrát, všetci jsme ho dali. A Krotus Brand Asylum. Som pod hákom vedľa bedničky a aj generátor tu je. Super, nemusím ďaleko chodiť. A ešte aj vrána tu bola. Dve. Ako myslíš, že ti pomôže ako opravovať, nebo co? Ešte, že som si vymenil tie perky, že? To tam sekerky, takže tam je... Takže když sú sekerky ve skříni, jak je za sekernička, chápu áno, to dobře. Áno, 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 áno. Tady... Ne, traper je to. Sekerky sú tam vždy a trapka je tu. Aha, tak to som nevedel. Asi. Alebo možno tu máme dvoch killerov. Nebo tři killery třeba. To by bylo ještě větší hard. Traja killery versus jeden hráč. By ho snad nechali, ne? Já by som nenechal. A co ty karty tam dole jsou jako? Co to znamená? To nevím zase. Nevím, někdo něco má. Někdo má karty v kapse, ty. Ano. Ne, to je něco asi možno šťastě, alebo... Team leader, nevím. To sú nejaké tie perky, ktoré vlastne fungujú na všetkých. Jo. Ja mám skoro opraveno. Ja som v polke. A začal som hneď opravo. A už niekto visí. To je ten Rusák, to je v pohode. A Čech tu sa prechádza, takže pohodička. No, to si říkal, že stejne nebudem zachraňovať, že sa neozval, ne? Tak, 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 toho nechám vysieť. Já pořád nemám dohranej ten Haddonfield, abych z něho utek, tyjo, mám pocit, tyjo. Ako rozmýšľam, že čo ten Čech robí? On sa tu fakt len prechádza. To je nejaký retard. Hotovo. Ako už sme mohli mať 3G... Ha. Tak mu treba, blbcovi. Nemá sa prechádzať. Má sa ozývať. Tak, má mi odpísať. Ty by ho mohl vzít ten trapper. Prečo mám pocit, že ten trapper kempí? Jde opravovat teda, já jsem dalšího genu. Oh, trapper ma viděl, nekempí ho, jde po mně. Fakt? Pojď ho zvesiť. Já jdu sundat teda, tam budou ale trepky všude, ty jo. To mi je jasné, jasné. Jdeš oproti, otoč se, schovaj se. Tu není žádná paleta, to si robíš kozy. Tak já jdu sundat teda.
Tisícka, super. On sa zabil! To je retard! Super. On sa zabil. Super. Chápeš ten logic, tyjo. Áno, perfect. It's good job. Ja som mu zdrhol. Asi. Jo, on sa ako racel. Tak si no, zničíme totemík. Ja som k nemu biežil, to je takový retard. Neviem, podľa mňa si myslel, že keď utekám preč, tak neviem, nechám. Ja budem možný, že ste premátnul, to sa mi nejaký párkrát stalo. Že si tam u mne byl a ja som to proste pustil. To je ako, to je... Pak failing, no. Jeden totem zničený. Ale to nám asi nepomôže, čo? To tobie možná v budovie. Á, generator, rozbíja generátory. A je tu kufrík. Ja potom aha, tu vysel. Aha. Počkaj, to som... Počkaj, ja aj tak ten je zničený. Ty si obešiel celú mapu. Ja som musel zachrániť. Ty si to opravdu hodne udelal. Opravil som jeden gen. Ne, ja ideš taký, ku mne, poď rovno a doleva. Ja, ty máš ten... Na to, že vidíš, jo? Áno. Ako, urobil som viacej než ten tretí, čo tu s nami je. No tak to určite. Protože ja som upravil jeden, ty druhej. No. A ešte tady děláme třetí. Podle mýho ten čeká u východu a... Evidentne. A 129 hodín ako. Ja keď som mal 129 hodín, tak už som sa skákal pred killerou. Už som skákal pred killerou. To ani snad ja nemám nahráno, ty. Aha, zasa prechádza. Pozri na ňo. Ja nevidím. Jaj, tak za tebou. Tam si kráča, pomaličky. Na pohodku. Poďme do baráku. Tak je to ten mík ešte. Ty som nezničil, aha. Jdem do baráku teda, jdu pak do baráku teda. Tak já jsem pri baráku. Jaká je ta lékárna, nevíš, nekoukal si na ní? To je moja lékárna. A jaká byla? Je to všem žltá. Ty vezmu teda. Já mám mě dá, ty hajzel. Mě celá pos... O, ty jsi mu sklapnul past? Ne, já opravujem gen pri baráku. Vonku. To je tamhle ten, já jdu tam taky teda. No bež. Tam killer, je tam killer. Kde? Honí tebe? To je blbec, to je... Po baráku, ono tam vede na tebe, pozor. Jardy, on se chytil. To čo je za debila? Se chytil, to je retardino. Ako dobre, ak má bonda... Ono běžel na tebe, běžel ak má bonda... Ale killer ma vidí. Je to pěkný hajzel. To nezachraňujem, jo? Ale jo. Ale ne. Pak si dělají matku Terezu. Já takového netýmového hráče zachraňovat nebudu. Jako zase potřebujeme ho. Nič no, neurobil. A počkej, zdrží kde je pri ňom. Ne. On to trošku zdrží, já opravu. Killer tu někde je. Já opravu. Já nevidím killera. Je to bouchlo, tyjo. Asi půjde po mně. Ty to sundal? Jo. Wow. Doufám, že pojde po něm. Super, išel po něm. Aj, rozbil mi gen. Tak já jdu asi opravovat teda. Když mi to bouchlo, ale on asi ho to nezajímá moc. Zasíte sem. Podle mě je to takový retard, že navádí prostě... Kde je ten killer? Mě by zaujímal, čo ten killer robí. No jasné, že ten retard ho navádza. A to jsi mu chtěl, to jsi ho zachránil, tyjo. No už leží. Jako na tebe zase, jo? No jasné. Zas som opravoval gen a zas mi popri prdeli prebehli. Hral spolu, ne snad, tyjo. Si kokos. A bude tu behať, debil. Dobre, stratil ho. Ja ho nevyhýlujem, sorem na ňo. Už mám skoro opravený gen. Sorry, sú opravené 3 generátory. Ide som killer. Nejde. 3 generátory sú opravené, z toho 3 sme urobili my. Super. No to je pravda. Super, team.
Dokonce 4 už. Tento pri baráku je za polovicou. Ale furt tu pobehuje killer. Dokonce 4. To by ho mohlo odlákať. Aha, to je vedľa mňa. No tak. No tak, poďme. Choď k bráne. Ja je u toho generátoru, co som opravil. Choď k bráne. On je u brány. To je možná k tý druhý. Jak tý nalevo, jo? Jak seš ty? Počkaj, nalevo, čiže tam išiel od tvojho generátoru? Teď končil k tomu genu. Čo som opravil? No. To je retard, on to odbírá bránu. Co nejseš? Máte? No jasné. Mám ti pomôcť? Áno. Tak jo, no, když seš ten YouTuber. A ideme sa do base-u. Hľadá base? No tak, prosím, nevie nájsť base? Prosím. Už našiel base? Nestíham. Ty vole! To už som mu... Mne už nič nechýbalo, ani milimetrík. A proste nedostalo ma to z neho. A trapku pod schodami. Dole, úplne. Úplne dole je trapka pod schodami. Jo. Ako ja mám to šťastie, že by som sa mal dostať z tých trapiek. Ale je tu na blízku, takže skúšať to nebudem. Mám vlastne o dve šance, alebo o tri. Viac... Mám kempy u teba. Mám kempy u teba. To asi no chance, hala Jay-Z. Jojo. Tam kempí. Byl tam pořád. To je taký hajzel, tyjo, tam kempil. Jojo, choď do exitu. Kokos, hen ten debilek uteče proste, hovno urobí a zdrhne. To, nic neudělal, tyjo. Jo, byl jsem tam, čekal jsem tam, ale pořád tam chodil. Teraz to není. Fakt, ty odešel, jo? Ne, troška, tak obďaleč. To měl. Čo mal ten Just Get za perky? Iron Will, Sprint Burst, Stealth Care a Urban Evasion. Nemá, no. No, pojď debilko, ešte si udri do mňa. Tam to je ten rusák, no, killer. Má 9000 jenom, jako jo. To je takový dva vyžírky, tyjo. Nemám slovo. Normálne ty kokos. Ako sorry, tímovosť úplne v prdeli. Celý čas je to na videu, proste to video na schvál vydám. A skončí druhý, pochopíš to? Hovno, úplné no. Hovno spravil. A skončil druhý. Nechápu, jak je to možný. Podľa mýho, jak mu utíkal tomu killerovi a tak. Jedine. Jenom za tady to dostal. Jedine. Lebo ja si toto neviem vysvetliť, že proste 10 litrov... Nemá víc ja, než... Ja som opravil dva geny. Jeden s tebou... 3 geny dokonce. Jeden s tebou. A dva som opravil normálne. Lebo on ešte otevřel bránu vlastne, no. No áno, vlastne za tú bránu, no. No. Vieš, možno zase nejaké stunty mu dal, ale sorry, toto... Takto sa to hrať nemá. Toto vôbec není tímová hra. To jeho nebolo vôbec tímové. To jo, a hned utéc, proste nezájem. Áno, ty kokos, ani sa nesnažil, proste mal úplne voľno, že fakt sa mohol snažiť nič. Super, tak jak sme začali, tak to aj ukončíme. Larry's Memorial Institute. Jupi. Vidíš, jak sem najednou zmlknul, aby si to mohol krásne uvést, to koro. Však také sú pravidla. Ja vím. Vždycky v půlce věty. Bup. A brutálně mi to laguje. Je ne, tady někdo opravuje už. To jsem já, ne. Super, Zaju nám už je hitnutý. To jsem já. Svrbí ma koleno, čo mám robiť? Mám se fakt podrbat.
Hej, vy jste se rozdvojili tady další. Ahoj. Jsme tu v trojke. Byli skoro stejně oblečená jako ty. Ukaž. Aha. Kopírka nějaká. To je nočko hra s nami? Já jsem nemal ani jeden skillček. Já taky ne. Až teraz. A vůbec. Počkej, ono to dávno bylo opravené a ty jsi ještě opravoval? Nejde mi číst mapa, jo, jde už. Mě to laguje, brutál. Mě taky. Super. Ten gen, vidíš, kde je ten gen? Ne, nepozoroval. Pomocí té mapy? Ne. Doprava, nevidíš nic, aha. To je dobrý teda. Stíhačka pralietá. Oh, killer. Já se ho nebojím. Ale za celý čas nevíme, čo to je za killera. Taky ne. Ježiš, kačica tu stepuje. Kačica. Já odkedy mám Dead by Daylight, na ten kontrol jsem ani nepoužil. Aha. Já si nastavím... Skillcheck! Já si nastavím tak super mapu, že vidím všade. A zároveň nikde. Skillcheck. Kdo opraveno? Jeden skillcheck dobrý, ty jo. Druhý, good. Já jenom jeden. Jsem lepší. Teraz mám začal svrbet nos. Pane bože. Dokážeš spát v té trávě dobře? V pohodě. Ty šantar. Koukaj, je přímo naproti nám. Naproti tam, kde se pozeraš? Jo. Dobrý, je pryč. Můžeme. Jo jo. Tady dady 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 dady. Nějak dobrý, jo. Tady dady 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 dady. Co se běhá, ty jsi já. To seš ty, nebo kdo to je? Čak já tu, do jiný běhá furt. Tady dady dady tady dady dady tady. Tady. Nějaký ten killer je nějaký divný, já nevím, kdo to je. Ale jinak fakt, ty kokos. Ale my si tu úplně pohodičko opravujeme. Podle mě to bude těž nějaký. Hodinový. Jo. Nemáš imbusák štvorku? Mám... Pakra, se nemůžu vzpomenout. Křížák. Křížák devítku, ty jo. No, myslel jsem si. Dobré, v pohodě, prepojil jsem to. Tady... Tady dady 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 dady. Killer, killer, killer. Teraz zjistíme, kdo to je za killera. Byli, jak tomu genu, co jsme byli. Tak zase nevím, kdo to je. Je to pan... Je to ten... Ano. Je to ten motorkář! What the fuck? Idem, černoško, idem, opravujem. Je to ten motorkář! Tak to tu má dost drsné. Dadi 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 da. Zaspěvaj si. Zaspěvaj si, pojď, ti to lehčí. Dadi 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 da. Nechoď tam, černoško, nechoď tam. What the fuck? On mě honí! Jo, viděli jsme tě. What the fuck, on mě úplně dal přes to! Černoško tě zachrání. Ano, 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 ano. To je taková demence. To je úplně běžné. Po je to ten z texaského masakru, motorovou pilou. Ale vypadá úplně dementně. Tady dá, di dá, di dá. Tik tak, tik tak. Nevím, nice gen, počujem gen. Nežka jde za mnou, tyjo. Oh, jaj, to je Leatherface. Toho nemám rád. Já jsem se vyvigloval, tak nic. Já tu opravujem.
Dobre, niekde tu je na blízku. Čím ďalej vyššie. To je nejaké, nás vôbec nezabíjí. Ja som sa vyvigloval, som bol fakt ako hodne retardovaný. Ja neviem čo robí. Bude možná friendly, ale a nechápem to. No jasne, videl som. Ja si pohode opravujem jediný gen. Poď doprava, doprava. Nelez cez to okno. Poď naspäť, ja už to nevidím. Ja som šiel potichu. To? Naspäť cez to okno a tam doleva. To bojím přes okno lézt. Rovno. Ale ide sem niekde, tu je, na blízku. Ou, oh, ide po mne. Je friendly, neboj sa. Ne, je to retard. Na opravu gen. Ty vole, au. Ja ležím pri hákčiku. Ty kokos, tomu to tak brutálne laguje, tak blokuje ho. To, no. Jo, ale blokuje ho Černoška, ale som pri háku, to nemá zmysel. To... A ten ide úplne k inému háku, úplne ho otrpal. Ona mu tam blokovala hák, on sa otrpal. Ja mám full segen, tyjo. Dejte sundat, vieč. Je hneď pri ňom, hneď vedľa neho. On kempí. Facecamp? No jasné. To už je fakt tragédie teda. Je nestínu. A on je za ním, ty kokos. Neskoro. Jaj, to pokašľala. Ja ťa dosundal takhle. Ale chápeš, zase ja proste najviac tu spravím. Áno, ešte si buchni debilku, sprostý. Vypatlanec, tupý. Áno. Kreténe. Dementný. No, kde mám kamarátov? No, kde mám kamarátov? Utekajú ti bránou, ty debile. Áno, ešte raz ma buchni. Čo je tých zasran? Naviac sa nezmôžeš? No poď. Ešte buchni si do mňa, no poď. No poď. Naštartuj tú pílu. No. No, nakopni ju. Pořád tam je ako facecam. Jasné. Aj Černoška tu beha, nezájem. No tak to je dobrý retard. Teda. Vedľa, 2 metre od neho je Černoška, nezájem proste. Podľa mýho si ho asi sral nejvíc, teda, prominutím. Prvýkrát som ho teraz zbadal. No ja taky, a vyvigloval som sem, protože mi jenes před celou mapu skoro, tyjo. To je idiot, to je... Ja to slyším úplne, jak je tam... A ešte sa postaví tak, aby ma nemohla zvesiť po hitnutí, vieš, alebo... Podľa mýho to je nejaký Lamar, tyjo, ktorý proste... Je, úplný kretén, áno, ešte si búchaj kreténku. Ja ho skúsim odlákať. Neodlákaš ho, Černoška sa o to snaží. No, teraz chytil aj Černošku. Ja ťa dosunda teda. Aj? Má, ale kempí s ňou. Teraz, poď, no. Čakal, hajzel. Vypatlaný bastard. Áno, takže väčšinou, ak máte chuť, doteraz, takto to poviem. Ak ste doteraz nad Dead by Daylight len uvažovali, úprimne, vyserte sa na tú hru. Proste takto už to prebieha. Dvaja z troch killerov sú takýto. Takže asi tak nejak by som to povedal. Táto sa ešte ho snaží zvesiť, ale doslovne kempil. To si fakt pozri túto poslednú potom u mňa. Ja sa to koupil určite. Proste Černoška vedľa, nič, úplný ignor, nezájem. Ona sa z toho dostala, tá Černoška. Takže, tak ako, ešte jak som to na začiatku hovoril, tak ako prvú hru, tak aj poslednú. A počkaj, prvú hru vlastne som zdrhol, lebo sa lívol. A už ju dostal. Ja som ju nesledoval, to bola chyba. Škoda. Dala blbý prekážku a biežela na druhú stranu a... Jaj. On biežel stejným smerom. A ona už bude asi mŕtva, nie? No. Takže zabila konec 2, tyjo. No jasné. A proste, preto to neznášam. Proste, až to zabije aj tu, ne, tyjo. No, evidentne, hej. Tu na boostu je, ale tým. Počne dala prekážku. Máš šťastie, že je otvorená brána, ale tak možno ona si ho otvorila. To som otvoril ja, že? Áno. Kokos, úplný kretén, killer. OK, Škorpe, ja ti ďakujem, že si tu bol, ja ani nebudem pozerať pointy, ale uvidíte. Ďakujem za pozvání. A neviem, či... Noob, killer.
A neviem, či ešte z Dead by Daylight, lebo fakt zase mám úplne ma prešla maximálne mega chuť hrať túto hru. Takže asi tak, pokým s tým niečo autori nebudú robiť, čo oni nebudú robiť, lebo oni hovoria, že to je bežný spôsob hrania. Takže neviem. Ja vám ďakujem za pozretie, určite komentujte, lajkujte, čumnite ku Škorpovi na kanál a my sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau čau!